Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Dmitriy Grodinar. Zaman hayır olsun sizä, Dmitriy Petroviç. Zaman hayır olsun, saa olun, ani teklif ettiniz beni bu peredaçaya. Siz dä çok saa olun, ani bakmadan ona, ani vardı dersleriniz Dmitriy Mavrodi adına liţeyindä, hep kadar geldiniz, katılêrsınız büünkü günnär Gagauziya gün-gündän programasına, neredä laf gidecek bizim ana dilimiz için, onun yazısı için, hem dä Moldova devletinin hem Gagauziyanın protoiyereyi için Mihail Çeker için. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Dmitriy Petroviç, bileriz, ani her yıl bütünnä aprel ayı avtonomiyanın yaşayannarı gagauz dilin hem yazısının yortusunu bakêrlar. Hep ölä Moldovanın hem Gagauziyanın aydınnadıcısını, protoiyereyi Mihail Çekerin duuma gününü. Bu ayın süresindä Gagauziyanın herbir üürenmä kurumunda, liţeylerdä, gimnaziyalarda, uşak başçalarında, Komrat devlet universitetindä, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezindä geçirilerlär türlü toplantılar, açık derslär, cümnä patriotik lekţiyaları, angıları gagauz yazının hem dilin yortusuna adalı hem Moldovanın, hem Gagauziyanın aydınnadıcısına Mihail Çekerä. Nicä bileriz, siz 1959-cu yıldan 60-ıncı yıla kadar dokuzuncu klasta üürendiniz gagauz dilini nicä predmet. Dooru. Bir yıl da götürdünüz gagauz dilini ikinci okulda, edinci, sekizinci klaslarda. Getirsiniz aklınıza, nasıl bu oldu, nasıl giriştirildi bizim ana dilimiz üüretmäk sistemasına? Bän isteerim biraz annadayım ilerki vakıdı, açan bizim dilimiz, ana dili, nicä, diildi nicä predmet, a üürenärdilär uşaklar dört klas, başarardılar gagauz dilindä. Bu uşaklar, ani duudular 50-nci, onnar var, büün dä var, var nicä annatsınnar. 50-nci, 51-inci yıllarda. Onnar birinci klastan dördüncü klasadan üürendilär sade gagauz dilindä. Ama soracım 60-ın, bän etiştirdim sade bitkisini bu programanın. 59-uncu, 60-ıncı yılda üçüncü okuldu o zaman, o zaman orta okuldu üçüncü, sora o diişti altıncıya. Biz üürendik gagauz dilini dokuzuncu klasta nicä predmet. O zaman az bir şey vardı, ama vardı bir almanah, neredä o yazılıydı fıkralar, masallar, söleyişlär, onunnan o işlärdik onu. Hem dä bizä üürettiydi Slavova Lüdmila Semönovna, yıl gagauz üüredicisi gagauz dilindä. Soracım, açan bän diiştim, geçtim 10-uncu klasa, diiştik biz eni okula, birinci şkola, şindi Karaçobanın adına. Bizim dil yok oldu. Kimsey annatmadı, bir şey yok oldu. Te o zamandan, a küülerdä taa başlandı klaslar, bir yıl, iki taa sürttülär. Sora orada da yok oldu. Ama te o vakıttan, 60-ıncı yıllardan taa 80-inci yıllaradan bizim dilimiz yoktu şkola, okullarda. Patriotlar, ani sorardılar, yazardılar kiyat. Bu bizim yazıcılar, ani insannar, ani işlärdi akademiyada da, deyecez, ölä, deyecez, bu Karaçoban Dmitriy Nikolaeviç, soracım, Tanasoglu. Tanasoglu Denis Nikolaeviç. Çok, hem dä onnarın arasında burada Komrattan Dobrov bu soruşları kaldırdılar, ЦК yazdılar kiyat, neçin gagauzlar üürenmeerlär, uşaklar üürenmeerlär gagauz dilini. Dobrov Leonid Födoroviç. Leonid Födoroviç. Leonid Födoroviç. Bän ne isteerim sormaa sizä. Söleseniz, angı yılda bizim dilimiz durgundu okullarda? 60-ıncı, çeketmesi 60-ıncı yılların. Bizdä şan 60-ıncı, 61-inci üürenmäk, bizdä Komratta şan yoktu gagauz dili üürenmäk nicä predmet. Ama soracım, bu aralık oldu çok. Taa taa o zamandan, açan çekettilär kaldırmaa bu soruşu, neçin üürenmeer şkolada bu patriotlar, angısını bän şindi söledim, bizä deyin bir susalım, verdilär факультативно 87-ci, 88-ci üürenmäk yılında факультативно edinci hem sekizinci klaslarda. Kimä dolaştırardı bizim dilimiz o zaman, söleseniz? Nu, bunu zor sölemää, kimä dolaştırardı, neçin, ama açan bunu koydular deyin, üürensinnär nicä факультативно, biz başladık sormaa, nasıl bu факультативно? Факультативно, açan üürenersin dili dä, isteersin taa derindän onu bilmää. A üürenmedän nesoy факультативно? И то koydular ölä soruşu, zerä kim o isteer? Kim o isteer? Kim o istämeer? Sade kimin var havezi. Da o zaman bän işlärdim районный отдел образования, nicä deer, bakannık, üüretmäk bakannıı. Bakannıkta işlärdim o zaman. Da bana çaarardı rahmetli İvan Nikolaeviç Kolçişko, deer: «Дмитрий Петрович, вы будете курировать гагаузский язык». Deerim: «Иван Николаевич, я физмат закончил, а не филолог». «Нет, ты патриот, больше некому, и ты будешь курировать». Da açan bu bizim gagauz dilincä fakultativ geçti, yoktu ne kiyat, ne programa, yoktu ne üüredici, yoktu bişey. Bizä verdilär, te bunu sentäbridän siz şindi üüreneceniz. Da bän şkolalara, Komrat dolayın şkolalarında gezdim. Buldum gagauzkalar, ani üürederlär alman dilini, rus dilini, da başka dilleri. Da yalvardım, alın bizim gagauz dilini, çekettirelim. Hem ilkin, kiminlän bän, İvanna Ulyanovna Terzi. O ikinci okulda gagauz dilini dä götürärdi. Mariya Födorovna Mavrodi, o Bucak şkolasında. Lidiya Konstantinovna Baurçulu. Hem çok-çok. Onnar çekettirdilär. Bu da deerim, sora olacek bizim speţialistlär, şindi sizin yardımınız lääzım. Da bununnan çekettik, ama ne söledim, zerä yoktu bişey dä programa. Kış kanikullarında Denis Nikolaeviç Tanasoglu geldi, Gaydarcı, da verdilär yarım yılına programayı, ne üürensinnär uşaklar. Yoktu programa. A o zaman çıktı, ilk başladı çıkmaa "Ana sözü" gazeta. Biz ona, o gazeta, Todur Zanetin, o gazeta biz, nicä sölemää, emin edärdik, zerä başka yoktu bişey, bir gazeta. Da, pek zordu. Bana İvanna Ulyanovna deerdi: «Dmitriy Petroviç, bän 10 urok var nicä getireyim alman dilindä, bana taa ilin olacek, nekadar bir urok gagauz dilindä, zerä yok bişey. Lääzım oradan-buradan toplamaa o lafları». Da sora yavaş-yavaş, no genä kaldırdılar patriotlar soruşu. Zerä birinci, ikinci, edinci klaslardan genä yok gagauz dili. Neçin ölä? Da sora yavaş-yavaş çekettilär birinci klastan. Ama vardı aralık. Birinci klastan sekizinci, dokuzuncu, da te o hepsi bir erä toplanacek. Birincidän, o zaman 11 klastı. Geçti vakıt. Biz çok vakıt kaybettik. Şindi, şükür Allaha, bizdä uşaklar üürener birinci klastan 12-nci aydan gagauz dilini üç urok saat aftada, hem dä культура, традиции гагаузского народа. Buna şükür deeriz. Dmitriy Petroviç, söleseniz, o yıllar, açan fakultativ üürenilärdi bizim gagauz dilimiz, havezlän uşaklar üürenärdilär kendi ana dilini? Sän bilersin, onnar, nicä sölemää sana, bir fasıl gelärdi, yoktu şindiyädän, da şindi çıktı bu. Peydalandı, hä? Peydalandı bu gagauz dili. Vardı uşaklar, ani, ama ara koydular ölä soruşlar, var nicä isteersiniz. İsteersiniz, üürenin fakulteti, istämeersiniz. Sora açan oldu обязательно, birinci klastan taa toplanacek bir erä 10-cu, 11-ci klasta, sora kondu soruş deyin, biz, значит, uşaklar gagauz dilini lääzım hepsi üürensin. Büün uşak başçasında da uşaklar üç dil götürerlär. Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi olarak söleseniz, bölä mi uurda ana dilimizin ilerlemesini gördünüz uzak 1990-cı yıllarda, açan Gagauz Respublikasını kurardınız? Neçinki ilk dava o zamannarda hem dä büünkü günnär bu korumaa hem ilerletmää bizim ana dilimizi. Geçti may 34 yıl. Ne var nasıl söleyäsiniz bunun için? Ne var nicä sölemää? Bu, ani bizdä hem Gagauz Respublikası, sora avtonomiyası oldu, o verdi büük толчок, nicä sölemää, büük, nasıl, büük bir adım. Da, bir adım deyni gagauz dili şkolalarda üürensinnär uşaklar birinci, 12-nci klasadan. Hem dä çeketti bizim universitet, bizim pedkollec hazırlamaa pedagogları gagauz dilindä. Büün yok problema gagauz dilinin pedagoglarının. Fizika için var, etişmeer üüredici, matematika için ölä, biologiya hep ölä rus dilindä. Ama gagauz dilindä yok programa, problema. O zaman, te onu, ani bän, nicä sölemää, мечтал, ani, niyetinizdä vardı. Da, niyetimdä vardı, ani açan söleerim sizä, sora olacek bizim kadın. Şindi yardım edin, çekettirmää bunu. Şindi zor. Şindi lääzım bu dayak olsun. Dayak. Da şükür, büünkü, bän sanêrım ki, bizim gagauz dili şkolalarda var. Kim o, nicä sölemää, bilmeer taa islää, ani, bizä söleerlär bölä, şkolalarda bölä, ölä. Gidin bir-iki kerä, oturun uroklarda, derslerdä gagauz dilindä da sesleyin. Bän açan o zaman taa, o yıllarda açan oturardım uroklarda, benimnän taa vardı, gelärdi Kişinövdan, institut pedagogiki, Konstantin, значит, Konstantin Konstantinoviç Vasiloglu. Vasiloglu, İgnat Nikolaeviç Baboglu. Baboglu. Biz uroklarda oturardık. Bän o zaman, bana pek islää gelärdi, bän işidärdim uşakların tarafından, üürenicik tarafından, hem üüredicileri bizim haliz gagauz dilini. Büün, şükür, bizim bu gagauz radio televizionda pek gözäl gagauz dilini götürerlär. Deyecez, var teatrımız gagauz dilindä, koyêrlar spektakl. Çok oyunnar, çok türkülär. O zaman bir türkü o zaman işittiynän gagauz dilindä. A şindi pek gözäl kulturamız kalktı. Ani onun için, ani bizdä avtonomiya var. Avtonomiya olmaydı, biz genä daalıştık, nicä, daalcıydık. Daalcı, zerä o zaman da vardı, dooru sölemää, zerä bän bilmärdim, kim, naşı ola Kıpçakta, kim yaşêêr Kıpçakta, biz bilmärdik biri-birlerimizi. Gagauzlar bilmärdi. Biz şindi gagauzlar, açan toplandık bir avtonomiya, biz, bän açan işledim управление gagauzun, bän bütün Gagauziyada gagauz dilini geçirdim, gittim, oturdum uroklarda, fizikadan kaarä, başka predmetlerdän kaarä oturdum. Bän tanışardım, büün dä kim dä işleer, tanışardık o insannarlan, ani götürärdilär gagauz dilini. Birazcık taa ileri kendi sözünüzdä sölediniz, ani avtonomiyamız vardı nasıl daalsın. Burada isteerim büün urgulamaa, ani çok yardım olsun deyni bizim Gagauz Respublikamız verdi Türkiye devleti. Süleyman Demirel çok yardımcı oldu. Onnarın hatırına, bän sanêrım, büünkü gün bizim avtonomiyamız yürüyer, ilerleer. Taa ileri sölediniz, ani Ana Sözü gazetası, elbetki, ilk çıktı dünneyä gagauz dilindä, Todur Zanet onun avtoru. Ama isteerim sölemää, ani o zamannar vardı gagauz dalgasında radio. Vardı. Gagauz dilindä hep benim kollegalarım, bän dä orada çalıştım, gagauz dilindä biz haberleri insannara verärdik, açıklardık, ne olaylar geçerlär bizim, söleyecez, topraamızda. Hep ölä Komratdakı televizion vardı. Komrat Devlet Universitetin yapısında ölä yukardaydılar. Onnar da çok bu uurda çalıştılar, hep izmet ettilär halkımıza, ki bizim dilimiz, dinimiz, kulturamız, adetlerimiz ilerlesinnär. Hiçbir dä halk yok nasıl ilerlesin, eer yoksa onun dili, dini, kulturası hem adetleri. Siz ne var nasıl söleersiniz? Bän isteerim eklemää, ne söledin, Polina, şindi bizim Ленинское слово, bizim gazetanın vardı bir sayfa, gagauz dilindä çıkardı. Anna Nikolaevna Jekova, o onu götürärdi. Bizdä vardı Moldova soţialisti Sovet Birliindä. Orada da vardı bizim gagauz dilindä statyalar deyecez, materiallar. Ölä ki, bu, açan 57-ci yılda bizim alfabetimiz kabletti Президиум Верховного Совета. O zamandan çeketti bizim gagauzluk işlemää. O zamandan şkolalar, o zamandan kiyatlar çeketti bu çıkmaa, festivallär, Moskvaya gittilär gagauzlar. Da, даже футбольная команда Bereket vardı. Bereket gagauz pek islää komandaydı. Büünkü günnär lääzım çok şükürlük laflarını sölemää o gagauz inteligenţiyasına, angısı uzak 80-ci yıllarda başladı bu soruşu, ki bizim gagauzlarımızın olsun kendi avtonomiyası. Dooru. Pek çok iş bu uurda yaptı Leonid Födoroviç Dobrov. Pek çok gezdi, Moskvaya da etişti, yaptı. Büünkü gün bizim avtonomiyamız var. Biz lääzım mutlaka hepsimiz barabar toplanalım da çalışalım, ki bizim dilimiz kaybelmesin, nicä haberledi bunu UNESCO 2010-cu yılda. Ani bu asirin bitkisinädän var nasıl kaybelsin kullanılan dillerin yarısı, bu sırada gagauz dili dä. Siz ne söleyeceniz, nicä üüredeceniz? Bän isteerim taa bir-iki, Dmitriy Nikolaeviç Karaçoban. Taa gagauz bundan yok. O pek çok bradı ve yaptı. Deyni bizim gagauz dili, gagauz dilindä şiirlär, annatmaklar. Ondan kaarä Marinoglu. O, büün taa işleer, ama işlärdi, o gagauz dilini götürdü. O çok inteligenţiya. Bän mesela bilerim, Komrat, Çadırda da, Vulkaneştä dä vardı çok insan, ani götürärdilär. Onnar sora katıldılar, ama kimsä çekettirdi bu işi, ölä mi? Çekettirdi bu inteligenţiya, yazıcılar, adam, научные работники deyecez ölä. Marya Vasilyevna, o diildi bir tarafta, o bu iş için pek çok kaçındı. Ölä ki, vardı insan, ani yapardı bu işi, deyni bizim gagauz dili ilerlesin, ileri çekettirsin. Bu lafları var nasıl okumaa Bakannık komitetin yılkı yapısında, orada var, kendiniz bilersiniz, taş da, orada hepsi insannar, hepsi patriotlar, angıları katıldılar Gagauz Respublikasının kuruluşuna. Onnarın lafları hem dä adları orada var, onnar var nasıl büünkü günnerdä hepsi görsünnär, tanışsınnar. Elbetki, hepsi orayı sıymadılar. Ama isteerim sölemää, ani 90-cı yıllarda hepsi insan toplandı barabar. Bişey o zaman pay etmärdilär, çok görmärdilär biri-birlerini. Yoktu bu. Hepsi toplandıydılar, bilärdilär, bir dava vardı, ani kazanılsın bizim respublikamız. Oldu. 34 yıl geçti. Dilimiz büünkü günnär, sanêrım, ani üüsek uura etişti. Çünkü islää uura. Ölä söleyecez. Aldıynan 90-cı yılların da büünkü günä, bän isteerim sölemää bunu, çünkü bu kadar yıl çalışêrım. Gagauz dilini savaşêrım götürmää, da sade bän, benim kolegalarım da. Ama biz 24 saat çalışêrız, Dmitriy Petroviç, ki bizim dilimiz ilerlesin. İlerlesin. Elbetki, üüredicilerin yardımınnan. Biz kendilerimiz bişey yapamayaceydık. Burada yazıcılar da, burada bilim aaraştırmak merkezinin uzmannarı da, burada Komrat devlet universitetin profesorları da, çünkü hepsi çalışêrlar bizim dilin zenginnetmesindä hem dä ilerlemesindä. Saklamayacez, ani yaşayannarın çoyu rus okullarını başardılar. Rus dilindä düşünerlär, bu dildä lafederlär. Diil prost çok dil bilmää, ama kendi ana dilini herbir mutlaka lääzım bilsin. Te büünkü günnär, siz nicä Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi, siz nicä üüredici, nesoy fikir vereceniz, nesoy nasaat, ani ne lääzım yapmaa, ani bizim gençlerä taa pek peydalansın, söleyecez, meraklık kendi ana dilinä? Nu, çok işlär yapılêr. Te bu, ani biz her yılın gagauz dilini, Mihail Çakırı anêrız, annadêrız, naşı yaptı o, ne braktı bizä Mihail Çakır, o da çok. Bizdä açan olêr olimpiadalar gagauz dilindä. Taa o zaman çekettiydi, o zaman, o vakıtlar, açan gagauz dili güclü-güclü çekedärdi. Biz oturardık, seslärdik, gelärdilär Kişinövdan şiircilär, başka insan, ani katılı. Çok işlär yaptı Stoletnä, Anna. Da. Da O zaman açan çekettiydik biz, birdän Gagauz Respublikasında çeketti festivallär, çeketti konkurslar, çeketti çok işlär, çeketti o zaman. Dmitriy Petroviç, o zamannar, o yıllar yoktu gadjetlar. Bu telefonnar, bu internet büünkü günnär çok köstek koyêr. Bekim dä var islää taraflar da, ama pek çok prostluk ta orada üürenerlär uşaklar. Onnarın taa az vakıtları kalêr yapmaa ev işlerini, angılarını siz, üüredicilär, verersiniz okullarda. Te bän bunun için sordum. Ne lääzım mutlaka yapmaa ki taa büük meraklık, intereslik olsun bizim gençlerdä üürenmää kendi ana dilini? Nicä sölemää, bu deyni taa üürensinnär gagauz dilini taa derindän. Lääzım türlü-türlü konkurslar geçirsinnär, türlü-türlü, taa sık gelsin teatr, da uşaklar ana dilindä bir spektakl baksınnar, başka мероприятиелär. Nu, deyni, nicä rusça sölemää, пропагандировать родной язык для того, чтобы вызвать интерес у детей. Çünkü bu ay bakılêr iki yortu, nicä taa programanın çeketmesindä söledim, hem ana dilin, hem yazının yortusu, hem dä Mihail Çekerin duuma günü. Biz bileriz, ani bizim avtonomiyada en üüsek orden bu sayılêr Mihail Çeker adına ordeni. Bileriz, ani bir-iki yıl siz dä kazandınız bu ordeni. Söleseniz, Dmitriy Petroviç, duyêrsınız mı nesoy yardım te bu ordeni başladıktan sora sizä? Duyêrsınız mı kuvedini Mihail Çekerin, angısı pek büük iz braktı bizim dilimizin hem dinimizin ilerlemesindä? O büük örnek bizä. Nicä o vakıtlarda, zor vakıt, taa zor ne kadar şindi. O bizim dili unutmardı, o Bibliyayı, bana kalsın, geçirdi gagauz dilindä. Psalteri. Götürärdi kimär sıra gagauz dilindä slujbayı. Te o zaman taa gidärdi o propaganda. Te onun için o bizä örnek, o bizim ay bobamız. Deyni, ona görä biz dä işleyelim dä o gagauz dilini ileri götürelim. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, Dmitriy Petroviç, sizin büün var kolayınız danışasınız bizim Gagauziyanın yaşayannarına, mayalez genç olannarına, angıları nesoy sebep için gagauz dilini, kendi ana dilini bilmeerlär ya da istämeerlär bilmää. Buyurunuz. Bän okullarda işlärdim. Ne kadar bän işledim районный отдел и главное управление, bän ölä uşakları görmedim, ani istämeerlär üürenmää gagauz dilini. Ama, nu, ne sölemää, koruyun kendi dilini. Biz gagauz o kadar, ne kadar dil bizim üreer, işleer. Açan dil olmayacek, olmayacek gagauzluk ta. Te onun için te, nu, bizdä var başka nesoy zorluk, ani düşünmä. Zerä gagauz dili var nicä ilerlesin, işlesin taa, olarsa da, kalarsa da bizim avtonomiyamız. Avtonomiyamız bizim daalarsa, bizdä dil dä olmayacek. Zerä bizdä var çok örnek. Hadi biz Bolgariyada çok gagauzlar vardı. Var şindi. Sade o pek ihtär insannar, onnar sade bilerlär. Gençlär bilmeer. Bizdä Rumuniyada hep Dobrucada vardı çok gagauz. Büün onnar hepsi rumun. Te onun için açan bizi, nicä düşünerlär toplamaa bir devletä Rumuniya, bizim dil kaybelecek, gagauzluk kaybelecek, biz olacez hepsimiz rumun. Elbetki, eer bizim dil ilerlemärsä dä, bizim avtonomiyamız olmayacek. Dün bu studiyada oturdu filologiya doktoru, bu Güllü Karanfil, angısı söledi pek bir meraklı iş. Ani yok bizim gençlerdä moda gagauz dilin üürenmesindä. Saklamayacez. Ani neredä dönmäsin, uşaklar, angılar gelerlär üürenmää biri Gagauziyanın başka kasabasına, merkezinä, nesoy söleyecez, okullara, kolledjä mi, Komrat devlet universitetinä mi, osa profteh uçilişçelerä mi, onnar lafederlär diil kendi ana dilindä, ama rus dilindä. Bakmadan ona, çıkêrlar gagauz küülerindän, annêêrsınız? Bän sizä söleyecäm ölä, ne dildä gider üürenmäk, o dil alêr ileri. Olmaydı rus dili, olacek da rumun dili. Da hep o kadar nicä, açan bizim o 1918-inci yılı, 40-ıncı yıladan yoktu gagauz dili, sade vardı rumın dili. O diil prost bilmää çok dil. Ölä, ama o dil bastırêr, bastırêr, deyecez, yoktu gagauz dili, daje brakmardılar lafetmää, içerdä dä lafet o vakıtlar. Büün sizä bol-bol, raat-raat. Büün bol-bol lafet, neredä isteersin, kiminnän isteersin, gagauz dilindä. Ne kadar isteersin, literatura var, Gagauziya radio, televizionun cümlä kompaniyası çalışêr, bibliotekalarda kiyatlar var, yazıcılar var. Çok, o zaman yoktu kiyatlar. Bilim akademiyasında çalışêrlar bizim uzmannar. Akademiya, bizim universitetimiz var. Her erdä literatura dolu. Kollecimiz var. Teatrumuz var. GRT'miz var. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, büün geldiniz, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Allah baaşlasın saalık, uzun ömürlär sizä, hem dä taa çok çalışasınız bu uurda, hem dä bölä gözäl gagauz dilini bitkiyädän kullanasınız. Saa ol. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Dmitriy Petroviç Gradinar. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.